sahabat nèka èsèksa. Èsèksa sahabat. Sè noro'-noro' Kanjeng Nabi nèka ekonomina èpersempit. Ta' èberri' lako. Ta' èberri' lako, ta' èsapa. Nèka. Alako ta' bisa. Nèka. Mon abinè dhâri para sahabat ta' ètarèma. Ta' ollè abinè orèng Islam. Alakè orèng Islam ta' ollè, ta' ollè tarèma. Mon lè-mellè jhâ' berri'. Mon ajhuwâl ta' èbelli. Nah, nèka. Tapè pagghun atamba pangèkoddhâ Kanjeng Nabi. Èpanga' nèka atamba pagghun pangèkoddhâ. Imanna para sahabat tamba sekken. Sampè' bâdâ, sè sampè' bâdâ nèka ngakan sampè' saarè sakalèyan. Bâdâ sè saarè sakalèyan, bâdâ sè sampè' 2 arè sakalèyan. Ta' ollè, dhâddhi mon bâdâ dhâri bâbâ jhâ' kanja, adhâghâng ajhuwâl kanja, ta' èbâghi, ta' ollè. Mellèya jhuko' èangko' kanja ta' ollè, mellèya ano ta' ollè, ambo. Mon toron ka bâbâ lè-mellèyan jhâ' berri', ta' èberri'. Mon è kanja ghi' ta' èberri', ghi' bânnya' kabhungka'an. Mon è Mekka tadâ' kabhungka'an. Bisa ngala' paghârân è kanja ghi'. Bisa nanem padi, kassa' tamanè padi ta' bisa. Lu tok-ngètok ajhuwâl kolèlèng, Mas. Sahabat tamba bânnya' tapè orèng. Nèka sahabat. Sè soghi-soghi pakalowar hartana kabbhi, pakalowar. Sè andi' napa pakalowar, pakalowar kabbhi hartana, kala. Èbâghi ka sabhârengngan. Iman. Ètemmo kalaparan, kala hartana, bâghi. Ètemmo kalaparan, kala. Ta' meddhem sahabat, ta' merregghem sahabat. Mon rèng bâhèl nèka mon tatangghâna pon tao jhâ' kakorangan, pagghun. Jhâ' tao jhâ' kakorangan ta' andi' lako, pagghun. Meddhem nyawana. Padahal padâ manossana, ya. Merregghem nyana orèng, bâhèl, berkèng, bâto kalèthak. Arè sahabat. Allahumma sholli ala Muhammad. Macan bhâi, macan, ngghi kan? Onèng ka macan? Sè korembis, wong. Oh. Mon dhilâ ollè rajhekkè, dâremma, napa èkadhibi'i? Èghibâ kancana èangko' èkarobbhuti. Oh, mon orèng sè berkèng nèka andi' berkat, andi' jhâjhân, andi' sabâ' lamarè, konci lamarèna. Macan ta' mara ghânèka, temen. Èghibâ kancana. Macan. Kaulâ ta' ngoca' harimau. Macan. Asad. Mon harimau nèka namer nyamana, namir. Mon harimau nèka kadhibi'ân, èkakan dhibi' bâ'ân. Mon macan nèka, andi' kakanan, èangko' èghibâ, bâghi kancana, èkarobbhuti. Satu untuk semua, semua untuk satu. Allahumma sholli ala Muhammad. Andi' dhunnya ta' èkadhibi'i. Soghi ta' èkadhibi'i. Allahumma sholli ala Muhammad. Andi' mandhi ta' èkadhi, andi' karomah ta' èkadhi, andi' wibawa, andi' pangkat ta' èkadhi. Samampuna èbâghi. Coma ta' boros, boros ta' èbâghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadhâng tasbina èpakalowar, pèssèna ta' kalowar sakalè. Ètompo' è bank. Tompo', èpendhem è bengkona. Tasbina kalowar bhâi, pèssèna ta' kalowar. Padahal mon èpakalowar, ghânèka dhâddhi dhi'na abâ'na dhibi' dâpa' ka akhèrat. Bilâ èpakalowar harta, bhâkal andhi'na dhâddhi dhi'na abâ' dhibi' dâpa' ka akhèrat. Sè ta' èpakalowar, ta' tanto, bânnè dâri abâ' dhibi'na. Tapè sè èpakalowar, kaangghuy masjid, kaangghuy madrasah, kaangghuy fuqara, musholla, masakin, èbhânto. Ghânèka dhâddhi dâri'na abâ' dhibi'na dâpa' ka akhèrat. Allah sè mengabadikan. Allah sè mateppa'aghi, nè, Bos. Èpateppa'aghi bân Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para sahabat sè ampon lapar, saarè sakalèyan, bâdâ sè saarè sakalèyan dhâ'âr, bâdâ sè du arè sakalèyan adhâ'âr, ta' endâ' pagghun ta-mènta ka orèng. Sabbhâr, ta' endâ' ta-mènta ka orèng. Sè soghi peduli dâ' ka orèng sè mèskèn, sè mèskèn ta' endâ' ta-mènta ka orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sè nyarèyaghi, "Fulan koro nyarèyaghi ta' andi', bâdâ war fulan ghi torè." 3 taon. Èbaikot nè, 3 taon. Abinè arèng ta' èbâghi. Amon lakè dissa' ta' ètarèma, abinè ta' ètarèma. Kalau ta' ètarèma. Dâ' mellè ta' ètarèma. Wah, nèka. Tapè ollè bârâmpa abit nèka. Nèka sampè' ollè bârâmpa abit, di-budina, samarè pon, tadâ' ghânèka, para sahabat nèka èsèksa. Sè noro'-noro' Kanjeng Nabi èsèksa. Kanjeng Nabi akomando ta' èbâghi alabân bân Kanjeng Nabi. Wah, berat nèka. Èsèksa Kanjeng Nabi komandona, ta' ollè alabân. Ta' ollè merangè. Berat nèka, Kak. Butuh kesabaran. Ujian nèka. Para sahabat ta' alabân. Padahal ngarep ka kabbhi, pon. Kanjeng Nabi ta' èbâghi. Mau berontak sahabat nèka ta' èbâghi. Anarkis pasan nyamana. Mon berontak nyamana, aghâbây kerusuhan anarkis. Sayyidina Bilal èsèksa. Ta' ollè ghi karosakan. Anarkis. Nah, ollè pas teroris, anarkis ta' ollè. Nah, ollè teroris, ta' ollè. Ta' èbâghi. Wah, Sayyidina Umar, Sayyidina Hamzah, ngaret kabbhi. Tapè pagghun sami'na wa atho'na ka Kanjeng. Ta' ngangghuy pèkkèranna dhibi', ta' ngangghuy karebbhâ dhibi', ta' ngangghuy anona dhibi', ngaretta dhibi', ta' ngangghuy. Pagghun bâdâ è komandona Kanjeng. Wah, hebat nèka. Padahal tokang teppa' nèka. Sayyidina Hamzah, Sayyidina Umar, Sayyidina nèka, wah, Sayyidina Ali, wah, tokang jago-jago kabbhi nèka. Ta' èbâghi bân Kanjeng Nabi. Jhâ' angghuy sabâ' kajâghuwânna ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya. Negghu' ka dhâbu. Ampon usul, ngèrèng Kanjeng Nabi, kita ka'dinto bâdâ neng è kebenaran, wah, ampon bâdâ kebenaran, ta' èbâghi. Sèksa nèka, wah, budak-budak sè anyar bânnya', bâdâ Sayyidina Bilal, bâdâ Sayyidina èjhemmor, bâdâ Sayyidina Ammar bin Yasir nèka sampè' ècap-capè, napa, ngalla'aghi bessè sè panas, èanuwaghi, bessè panas, pas èanuwaghi ka kolè'na, èbâtèkaghi. Ta' èbâghi alabân. Sampè' ummina ètombhâk nè sampè' matè. Ta' èbâghi alabân. Sobung perlawanan. Wah, èuji nèka. Mon ta' kowat, wah, ma' nyarè asarè matè noro' Muhammad. Ya, mon ta' kowat. Tapè para sahabat setia, pagghun. Mèlè pagghun lebbi cinta abhâreng bân Kanjeng Nabi, polana Kanjeng Nabi paparèngnga Allah dâ' ka abâ'na. Paparèng dâri Allah. Allah ngutus Kanjeng Nabi Muhammad, paparèng besar. Ta' èman ka bhâdhânna. Ta' èman ka nyabâna. Karna lebbi arghâ bhâreng bân Kanjeng. Ghi' bâdâ akhèrat dhâggi'ân. Dhunnya dâ' remma bhâi pas pagghun èlèbâdhi. Tapè akhèrat dâ' remma bhâi pagghun bhâkal ètempatè. Pastè ètempatè. Orèng iman cita-citana akhèrat, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, bânnya' panyèksaan-panyèksaanna. Allahumma shalli ala Muhammad. Mara bâ'na jhâ' noro' Muhammad, bâ'na hartana èbâghiyâ bân ko', makan ètambâ'âna bân ko'. Bâ'na mon abâli, bân bâreng towana hartana bhâkal èbâghi polè bân. Bâ'na abâli kancana lakona bhâkal èbâghi polè bân ko' ètambâ'âna polè bân. Tandhâ. Arèya bânnè urusan lako, arèya urusan akhèrat engko'. Urusan hubungan bân tang Nabbhi engko'. Urusan hubungan bân Allah, bân tang Nabbhi. Ta' ghuli. Roma, bâdâna roma bâ'na. Harta, èbâdâna harta bâ'na. Kendaraan, èbâdâna kendaraan. Ta' ghuli. Kowat sambhunganna. Dâremma sè ta' polong adâ' ka akhèrat, jhâ' mara ghânèka imanna. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' todus naraka. Todus. Ta' kerrong ka sowarghâ. Jhâ' ghânèka imanna.